Croeso nôl I chi a chroeso'r gegin yng Nghymru. Lisa, sydd ti Lisa, ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch. Beth sydd ar y fwydlen heddi ta? Curry, sy'n rhaid fel rhy dwym, fi'n bod bod hi'n dwym ti fas. Curry lentils a ciw iar. Okay. Dhansak. Falle nes ti gofyn deud gynharach dwi yn caru curry, a na I ddawnsio ti nes ymlaen. Reit, wel, da ni wedi bod I holi pobl Llanelli a Bangor I weld be maen nhw yn hoffi ordro. O, dwi'n meddwl na salt and pepper chicken, bach o vermicelli, sweet and sour, lle. Saag paneer, dal, chapati. Dwi'n dod o Cymraeg oes, a mae yna kebab shop yn o Pickish, mae hwnna'n ei neis. Ond dwi'n meddwl rhaid fi mynd efo McDonald's. The whole takeaway i'r pepperoni pizza. Curry, dubiaza curry fi'n ligo. Whole takeaway ydy sweet and sour a chips. O, hoff takeaway fi, di kebab, doner meat and chips, yn dre. Mae rai fi ddeud, dwi'n fan mowr o noodles, felly chow mein, a dwi'n fan mowr o dumplings. Fy hoff takeaway yw special chow mein. Diolch. Croeso. Ti'n gwneud ddewis fyna, Ti'n gwneud ddewis, maen nhw'n licio kebabs yn Gynarfon, dyn nhw? Ydyn, man. Lot o bobl yn bita curry, o'n i'n clywed, yn wedi llefydd fel India, mwyn cwnio lawr. Er mwyn chwysu. So mae'r spice yn gwneud I chi deimlo'n dwym. Sy'n tip hefyd, os ych chi'n person sy'n teimlo'n o'r, yfwch dŵr a chili a fach y turmeric a cumin, mae'n twymo chi, a sinsir a garlleg, mae'n twymo chi yn syth. Ond os chi'n bita fe amser mae'n dwym, chi'n chwysu. A mae hwnna wedyn, wrth bod y dŵr yn anweddu, chi'n oeri. Mae'n neud synwyr. Dyw e ddim yn dimlad cyfforddus, do. Ond mae'n oeri chi. Dim os yw'r curry yn rhy boeth, ond bod ti'n ychwanegu spices fan hyn, dwi'n ddim yn rhy boeth. Na, achos ddim pob spice a chili yn fe, dyw e ddim yn dwym, a mae jyst yn a blas neis, chymod cryf. So beth sy'n gyda ni fan hyn, I ddechrau gyda fi di ffrio wynwnsyn a hanner ty faint I chi moyn, really. A fan hyn mae gyda fi cyfuniad o spices sy'n gyda'i gilydd yn creu blas y Dhansak. So fan hyn y garam masala, tua 3 llon llwy fwrdd. Mae'n edrych ac yn teimlo fel lot I ddod I mewn, ond mae eisiau fe, heb lawn I ddech chi ddim yn blasu fe. Wedyn bach o chili, os ych chi moyn. Turmeric, sy'n hynod o dda I ni beth bynnag. Halen a phupur, a wedyn cumin fan hyn. Ond yn gyntaf, fi'n mynd I ddod I bach o sinsir. Mae sinsir yn gret I ni hefyd. Mae nhw wedi darganfod bod yr spices yma mor dda i'r corff. Mae yna lot o'r problemau ni'n cael yn Bryden, wedwn ni. Dyn nhw ddim yn dioddau nhw yn India a'r gwledydd lle maen nhw'n bwyta'r spices yma yn ymyl, sy'n rhyfedd, chymod? So dwi'n mynd bita curry bob dydd, ond fi yn hoff iawn o curry. Fi'n cael cilled o fan hyn. So dwi'n jyst yn I dorri hwn, mae bwrdd torri dy fi yn rhywle yma, na I dorri fe ar yr ochr fan hyn. Just bach o sinsir, a hefyd wedyn, gyda ni garlleg fan hyn. Llwch chi ddefnyddio garlleg go iawn, ond yn mwyn arbed amser... Past yw na, ie? Past yw e, llwch chi ddod gadw fe yn yr oergell, dod I hwnna mewn. Ond maen nhw'n gwneud lot o rei fel yna, fel ready-made, fel maen nhw'n gweud, hyd yn oed mewn perlysiau, pethau fel yna. Odyn pob math o rhai, a mae rhai mewn jariau, mae rhai mewn tubes fel yna. Maen nhw'n mor gyfleus, cadw yn yr oergell, a wedyn chi'n defnyddio nhw sydd eisiau. Wedyn mewn, a credwch ni'n ymudo, fi wedi mesur rhain mas, yr holl ma. Fi wedi coriander fyna, jyst un atgoffau I orffen off gyda'r coriander. Felly, yr holl na yma mewn. A wedyn, wrth bod ni'n troi rhain, a wrth chi'n gwynto yr arogl hyfryd. A mae hwn wedyn yn mynd mewn i'r brasted. Does I bach o fenyn yn y gwylod. Mae eisiau tamed mwy, neu mae gyda ni bach o olew fan hyn. Just i'r spices na I goginio tamed bach, cyn bod ni'n ychwanegu popeth arall. Dwi'n i'r gwres lan. Felly, os chi yn hoffi curry spicy iawn, allwch chi roi bach mwy o chili wedyn, mewn I roi'r cic na. Ie, yn bendant. Neu beth ych chi hefyd yn gallu gwneud, yw ychwanegu chili fresh. A mae hwnna wedyn yn ogystal â'r chili sych, mae hwnna yn creu fwy o flas. Ac y syniad arall yw dod i'n cyfan mewn fel yna, a mae hwnna, mae'n rhoi'r blas mewn i'r ddish, ond chi'n tynnu'r chili mas ar y diwedd. A mae'n ffordd da o ychwanegu bach o gres y chili. Ti'n licio curry poeth? O, curry poeth, Oed ti? Ond mae Hyw yn hoffi pethau really spacelid. O, ofnadw o spacelid. Mae rhai o'r bethau mae fe'n cael, maen nhw'n brifo gwefusau fi.
So mae'r QR wedi mynd fan hynna. Fi wedi dod i darnau o'r frest a fi wedi dod i darnau o'r thai, dibynnu pa gig chi moyn. Fi wedi torri nhw'n darnau, falle ydych chi'n ffindo mewn curry'n dod o'r siop. Digon i wyta mewn un darn falle, ond llwch chi dorri fe lan ac iltad y fforc. Mewn at hwnna wedyn, fi wedi ychwanegu tin o tomatos. Rhai wedi torri, os gallwch chi, a fi wedi dod i bach o ddŵr hefyd, ac yn ei olchi'r tomatos yna mas. Mae mor anffodus bod chi adre methu arogli beth da ni'n arogli fama, achos mae'n neis iawn, dyri? Hyfryd iawn. A wedyn, at hwnna, fi wedi dod i lentils. Nawr, mae hwn yn ffordd hyfryd o creu blas. Mae'n dod i deioni mewn ynddo fe. Mae'n tewhau y sos yn y pen draw. A mae fe'n rhad. Mae pacyn o'r rhain dan pint. Felly, falle hanner cwp hanner o'r rhaina mewn, tan bod y cyfan wedyn yn dechrau coginio. A wedyn jyst dodwch bach o stoc, neu bach fwy o tomatos dros y cyfan, a gellwn nhw i fydferwi. Nawr, mae lot o gynhwysion fan hyn, felly bydden ni'n awgrymu bod chi'n mynd nôl at y rhestr a just checo, a fi'n neud fan hyn, a fi'n just edrych bod fi wedi dod i popeth mewn. Fi'n gweld past tomato fan hyn. Os nag oes tomatos gyda chi, dodwch bach o past. Lle chi hyd yn oed sy'ch chi moyn, ychwanegu bach o lath coconut. Dwi ddim yn Dhansak pur wedyn, ond mae fe dal yn mynd bod yn hyfryd os nag oes tomatos gyda chi. Felly mae hwnna yn cael ei fydferwi tan o fewn hanner awr gobeithio, bydd yn disgwyl yn debyg i hwn fan hyn. Ti'n gweld mae wedi tewhau. Mae cyfan wedi symud mewn gyda'i gilydd, mae'r bleseiddiau wedi muno gyda'i gilydd. A wedyn i fynd gyda hwnna, so na i droi hwnna lan i gael hwnna i fydferwi, i fynd gyda hwnna, dyna hynna mas o'r ffordd gan bod QR arnyn nhw, fi'n mynd i wneud y roti, na rhyw fath o berthynas i'r nan yw'r roti, ond does dim birim ynddo fe. Perthynas agos, a chi'n bwyta fe gyda curry. Blawd plaen, sy'n eisiau blawd bara, fi'n mynd i ddod i bach o halen, mae hwn mor rhwydd, mae'n anodd credu. Bach o halen, wedyn mae gyda bach o fenyn fan hyn, sy'n rhaid dod i menyn. Yn ôl beth fi'n deall, dwi ddim yn arbenigo yn hwn, ond os ych chi'n dod i menyn, mae'n mynd yn chapati, os chi ddim yn mynd yn roti, mae'r ddoi yn debyg iawn. Cyfuno'r cyfan gyda bach o ddŵr, tan mae gyda chi toes sy'n edrych fel yna. A ddewn ni mlaen o'r siwrna nes ymlaen. Oce, edrych ymlaen. Dysgu lot yma. Diolch, Lisa. Diolch fawr iawn i ti, Lisa, am y tro. Nawr, os chi... diolch i Betsan gyda llaw, sydd wedi danfon y llun yma ato ni o thermometer ym Mhwllheli. Mae'n gweud fyna 36 gradd Celsius. Waw, a dyma ni ar fi'n bita curry. Lisa, mae'r arogl, dwi wedi dweud y barod, mae'r arogl jyst yn ffantastig. A'r lliw hefyd. O, diolch. Ni fynd mlaen at y bara. So dyma'r un gyda llaw, wnaethon ni ddechrau gyne. Mae bron yn bod yn barod. Os ydw i'n colli gormod o ddŵr, ychwanegwch ti'n mynd bach mwy nôl, yn wedig os ydy'r lentils yn ymsigno gormod, a chi moyn cadw fe'n moist. So fan hyn, pan bach o fenyn wedi toddi yn y gwylod, ac yn heswch tymed bach. Wedyn hwn yw'r toes nes i gyne, so ddod â'i flaen ochr, achos mae gyda fi'n wedi wneud yn barod. Mae fe'n does hyfryd. Fi'n dwlu ar toes. Alun yn taflu dŵr dros y ddyn. Dwi'n trio cadw cwl. Cyn y curry. So mae gyda fi darn fyna, a na gyd dwi'n mynd i wneud yw torri fe mewn i darnau bach. Falle 8 fel yna. Ydy'r toes angen fod yn oer te? Ti angen cadw yn yr yna? Na. Mae fel Play-Doh, timlo fe. Mae mor hyfryd. O, mae fel stressball bach. Mae'n rhywbeth special. A dim ond blawd a halen a dŵr yw e, bach o fenyn. Blawd plaen wedyn. Blawd plaen. Ti eisiau yn ôl? Ti di gadw hwnna. Yw'n ar stres ar o bita'r curry. A na gyd i'n neud yw rolio hwn. Os gyda chi rolbren roti, sef un sy'n dew yn y canol ac yn mynd yn dyneb o bochr, gorau gyd. Os mae hwnna'n helpu chi i gadw'r siap yn grwn. Ac felly, dyna hwnna'n sicos mi bach. Ond neith un arferol y tro. A na gyd i'n neud yw dod i hwnna mewn yn y pan gyda'r menyn, dron i fe reit lan. Dwi'n mynd edrych fel sef yn neud dim ar y dechrau. Chi'n troi drosto, a wedi chi'n troi drosto'r trydydd gwaith. A'r trydydd gwaith, mae fe bubbles bach yn codi ynddo fe. So mae 'da fi rhai wedi wneud fyna. So gyda hwn wedyn, just mater o dorri yr un maint. Felly, os chi'n neud cloc, chwarteri, so gewch chi 8 mas o faint nes i gynne. A just cadw i wneud nhw. Falle dod i nhw, os chi'n moyn, mewn bag bach plastig i gadw nhw'n llaeth ac yn dwym, erbyn bod chi'n gweinu'r curry. So mae hwnna bron yn bod yn barod i droi. Fi'n mynd i ddod i boliau mas fan hyn. Mae gyda fi reis... A beth oedd enw y curry meto? Dhansak. So mae gyda fi reis fan hyn wedi twymo. Dod ni hwnna yn gwylod y bowl. A wedyn, a fi doi i chi yn gynta. Ar ôl i hwn i cynnesu trwyddo a coginio, os ych chi moyn, clwch chi ddod i bach o sbigoglis trwyddo fe, a chwnegu at y lliw a hefyd y maith. So mae hwn fan hyn, le mae'r pincers bach yn y dyfu. Drawn ni fe drosto unwaith, a wedyn tro nesaf, ydych chi'n gweld gobeithio y gwaniaeth. Wedyn mae hwn yn mynd ar ben
y reis. Trio ni gadw fe'n daclus. A wedyn, mae'n hyfryd i fwyta. Dwi ddim di ysbygoglis yn dyn. O, dim ar Mae bwrpas. hwn wedi rhoi sioc i chi, dwi'n licio ysbygogles. Wyt ti? A wedyn beth sydd 'da fi fan hyn yw iogwrt gyda cucumber. Gewch chi ddod i bach o mint os ydych chi moyn. Ti'n moyn iogwrt? Na, dim. Dim iogwrt. O, ni'n gweld i iogwrt. Un cam ar y tro. Na pam o'n i'n edrych ar y ti, achos o'n i'n gwybod yn iawn mae'r iogwrt yn dod efo cucumber. Dim iogwrt. Bach o coriander, a wedyn just i godi'r blas ychydig bach, just tamed o lemon dros y top. Felly mae'n hyfryd i edrych arno. A gobeithio bod chi'n cytuno bod diolch Lisa. take away. So newn ni troi hwn dros to. A chi'n gweld hwnna nawr, mae'n lliwio mewn patches bach. A fi'n credu bod ni'n cael rhagor i ymuno ni, felly fi'n mynd i ddod i mwy mas fan hyn. O, mae'n neis. Dyna math o gyrru dwi'n licio. O, mae'n neis. Mae'n hyfryd, Lisa. A fi'n dod i bach o chili ychwanegol ar y top, ond wrth gwrs, does dim rhaid wneud na. Na, fyddai'n pwsio'r chili na. Fi'n dwlu ar coriander fyd. Na, Na. mae'n wyrdd yn ei. A coriander, un o'r pethau chi'n pine'n dwlu arno, neu yn casau, fod yn holl yn onest. Mewn salads. Ie. Mae'n flas eitha, ddim cryf, ond chi'n ymwybodol ohono fe, nag chi? Mae fel banana, chi byth yn gallu colli'r blas os dwi'n unrhyw beth. Ie, na, mae'n neis iawn, Lisa. Diolch yn fawr iawn. Ie, diolch Lisa. Reit, mae criw Clwb Clecs mynd i ail-ymuno fyny fama i ddechrau'r parti Cymru, wrth gwrs, cwpan y byd. Pidwch yn swel. Wey, dyma nhw. Digon o liwia. Nia, fydde di'n gwylio'r gêm? Byddan. Ie, lle ti'n gwylio'r gêm? Wel, gaftre, actually. O, nid ti? Ie. A fi, adre, fyddai watcha fe. Sy'n diannu? Cymru. Wrth gwrs. Elis, ti'n fan o rygbi, dwyt? O, fi ddim. Fi'n joio Cymru, ddo. Wey! Pwy sy'n diannu cwbr y byd, Elis? Cymru? O, na Nisa, na Nisa. Lisa, lle fyddi di'n gwylio'r gêm? Y fe heno mae e? Y fe heno Na, mae No Sil. No Sil, pwy o wyr, fi'n mynd ar y wyliau rhywle, ond dwi'n hefwgo eto. O, neni. So gawn ni weld, gawn ni weld. Ar y sgôr. Rhaid ti'n mynd i teledu rhywle, ie. Bydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. A dyna ni am wrthos arall, cofiwch dim heno herwydd syrmu agoriadol cwpan y byd a fyddwn ni nôl am 2 Yn dilyn y newyddion a'r tywydd nesaf ar S4C, uchafbwyntiau Grand Prix Speedway Caerdydd 2023. Cwbl sy'n well iddyn ni ddeud ydy pob lwc Cymru! O, Cymru! Bob siawns Cymru!